Hola, ardillita. Hola, hola, hola. Mira, no le tienen miedo a la gente. ¿Qué es eso? Cacahuate. No, no te vaya a morder. Mira, no le tienen miedo a la gente, ¿eh? No, no, y si les traes comida menos. Ese era un cacahuate, Sonsa. Ah, ¿sí se lo comió? Creo que trae Mira. más. Ardillita, ardillita. Se asoma. Mira, hasta se arriman. Sí. Antes nos traíamos una bolsa de cacahuates, pero ya no las dejan alimentar. Ven, ven, ven. Mira, mírala, y vienen. Vienen, mira qué bonita ardilla. Nueces. Yo nunca había visto esto, ¿eh? Que la ardilla se arrimara. Ah, sí, no, aquí son, Mira. pero sí parecen perros. Se siguen. Aquí las ardillas se le arriman al cristiano, no huyen, no huyen. Ay, me dejó impresionado esto, ¿eh? Sí. No, y si traes comida, mis hijos se la ponen aquí el cacahuate y a veces se suben hasta arriba. Ujú. Te voy a cotorrear, mamacita hermosa. Ay, qué bella. Sí, pues caso curioso, aquí las ardillas no huyen del cristiano. No huyen, lo buscan a uno, se arriman. Y que brincan, ¿no? Allá va Miguelito y Margarita, los pichones, que no tienen miedo a la gente. Mira, los pichones no tienen miedo. A ver, pichoncito, ven, pichoncito. No huyen de la gente. Ah, está raro aquí, ¿verdad? Ahí apenas si te les acercas y vuelan. Sí, así es. Caso curioso, aquí los animalitos no le temen a la gente.